Үтүө күнүнэн бүгүн бу алтынньы ый 19 күнүгэр биһиги тыаҕа таҕыстыбыт. Билигин кыратык Лабыкта туһунан информация биэриэ Гризаида Михайловна. Лабыкта үүнээйи диэн айылҕа биэрэр наһаа үчүгэй эмэ эбит. Бу астмаҕа, бронхаҕа, тымныыга уопсайынан тыҥа өттүгэр туһалаах, наадалаах от. Мин маны ээ туохха 500 грамм кэриҥэ ууга быһа холуйан бэйэм кипяток оргутабын уонна ол кипятокка ытыһынан кутаммын настой туруорабын итиитигэр сойуор диэри туруоран бараммын сойдоҕуна сиидэлээммин күҥҥэ үстэ стакан аҥардыытынан иһэ сылдьабын. Төһө туһалаах эбитий? Туһалаах эбит. Тоҕо диэтэххэ, мин силбин хоҥуннарарын биллим уонна сөтөллөрүм аччаата. Ыалдьа сылдьыбытыҥ дьэ. Ыалдьым бөҕө буолла дии. Онон наадалаах эбит диэтим. Туһалаах эбит дьэ. Короче, хомуйун, туһаныҥ, эмтэниҥ. Кыаллар буоллаҕына постоянно иһэ сылдьарга наһаа үчүгэй. Туохтан кусамтана суох. Бэйэтинэн тугу да буккуйбаккын. Пакеккын көрдөрө. Үчүгэй баҕайы.